Saluto un carai, buonvenon al mio nuovo tago. Questa suffice frue la mattina, char mi devis iri alla all'ufficio della comunumo che poste alla costruaggio della collegio che mi povas montri gin al vico di au char gi estas complete deserta. La urbo estas en la manoi porti al diri della birdoi. Estas birdoi cie frumatene kai tio inspiras min iel minestias kiel sed iel mi gioias tion strange eble kai ja estas vere bedauro che ni ne povas plu utiligi la construagion por instrui ING. Do, carai, restu con ni, come dito con ni, dankon. Saluton, kai bonvenon alia nova Zamenhof medito. Hodiaŭ mi volas legi kai mediti kun vi el tiron el la traktaĵo Esperanto kaj Volapük el la jaroj 1889. 1889. Mi estas je paĝo 273. Giuste post la daŭrigo. Restas al mi nun ancora analisi la lastan bonan flancon de Volapük, gian mal longhezon. En tiu ci puncto mi diras gin tutte mancovrite, la Volapük staras absolute pli alte ol la lingvo Esperanto. Zamenhof ne havis timon clarigi la limoin de Esperanto. Lauli Esperanto neniam estis perfecta. Sed perfecteblo ne signifas automate perfectindecon. Do mi shatas tiun aliron de Zamenhof. Ciar laumigi povas signifo pleni crom la debato inter Esperanto kaj Volapuko kaj ankaŭ la debato pri Esperanto concedi pri la limoj kaj kelkfoje akcepti ilin sen strebi correcti ilin, ciam la correcto costas tro alla tuta fero, estas lau mi indico pri saggezzo. Sed eble, mi non estas vere, maliunigianta. Cium vi pensas per tio? Reagu. Donu commento. Por momente. Dankon pro via attento. Gis morgau, cae ciel ciam. Antauen. Sen fine.